Алена Аршинова районти ветерансене саламлама та вӑхӑт тупрӗ. Вӗсем тӗлпулӑва уява килнӗ пек пуҫтарӑннӑ. Кителӗсем ҫинче медаль, орден валли вырӑн та ҫук. Наградӑсенчен кашниех ку е вӑл пулӑма аса илтерет. Михаил Прохоров акӑ Днепр ҫинчи ҫар операцине хутшӑннӑ, Будапешта ирӗке кӑларнӑ. Иван Харитонов стрелоксен 120-мӗш дивизийӗнче ҫапӑҫнӑ, Ленинград блокадине сирнӗ. Нестер Васильев Сталинградшӑн ҫапӑҫнӑ. Алена Аршинова шӑпах вӗсен паттӑрлӑхӗ паянхи ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх пулмаллине каларӗ. Хӑйӗн мӑн аслашшӗсем пирки каласа пачӗ. Вӗсем те тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Вӗсенчен пӗри хыпарсӑр ҫухалнӑ. Тӑван килне таврӑнайман тата пуҫне хунӑ паттӑрсене сума суса Патшалӑх Думин депутачӗ ветерансемпе пӗрле палӑк умне чечексем хучӗ.